Ég segi þá fund settan í bæjarstjórn og fyrir okkur liggur dagskrá hér í 7 liðum. Og fyrstilegur á dagskrá Lánasjóður sveitarfélaga lántaka 2020 og til máls tekur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér lögð fram tillaga lántöku Akureyrarbæ hjá Lánasjóði sveitarfélaga í tengslu við byggingu þjónustukjarna í Klettaborg. Bæjarráð samþykkti tillöguna fyrir sitt leyti þann 23. janúar síðastliðinn, en tillagan á bókun bæjarstjórnar svo hljóðandi: Bæjarstjórn Akureyrarbæjar samþykkir að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstólsfjárhæð allt að krónur 85.609.023 krónur með útgreiðslu fjárhæð allt að krónur 93 milljónir króna með lokagjald að þann 15. nóvember 2055 í samræmi við skilmála að lánasamningi sem liggja fyrir á fundunum og bæjarstjórn hefur kynnt sér. Bæjarstjórn Akureyrarbæjar samþykkir að til tryggingar láninu, höfuðstólsfjárhæðinni, uppgreiðslugjaldi auk vaxta, dráttarvaxta og kostnaðar standi tekjur sveitarfélagsins samanber heimild í 2. málsgrein 68. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011. Nánar tiltekið útsvarstekjur og framlög til sveitarfélagsins úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Lánið tekið vegna byggingar þjónustuíbúða fyrir fólk með fötlun samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 550/2006. Jafnframt bæjarstjóri Ásthildi Sturludóttur, kennital 10.06.74.31.99, veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd Akureyrarbæjar að undirrita lánasamninginn við Lánasjóð sveitarfélaga samanber framangreint, sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari, þar með talið beiðni útborgun láns. Og þetta hér lagt fram í bæjarstjórn til samþykktar. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu. Orðið laust. Sem enginn hefur hvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt þessa tillögu að bókun eða gefið merki. Það eru 11, takk fyrir það. Og mér láðist náttúrulega að bjóða Þorstein Hlyni Jónsson velkomin á sinn fyrsta bæjarstjórnarfund og gera það hér með.